Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Surf para hilesi indirmeyi göstereceğim. Öncelikle ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Genelden güvenliğe giriyoruz. Buradan bilinmeyen kaynakları açıyoruz. Not çıkıyor. Tamam diyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan Chrome tarayıcımıza giriyoruz ve buraya Android ön Club yazıyoruz. İkinci sırada çıktı zaten, ona giriyoruz. Evet, burada şuradaki arama yerine Surf yazıyoruz. Ben zaten yazmıştım. Buradan git diyoruz. Sonra burada yeşil yazan yere tıklıyoruz. Sonra alta iniyoruz arkadaşlar. Buradan görseller var. Burada yine yeşil yere tıklıyoruz arkadaşlar. Short URL link diye bir şey geliyor arkadaşlar. Burada hemen indirme bağlantısına git diyoruz. Sonra buradan indirme bağlantısına git diyoruz arkadaşlar. Rusça bir site çıkıyor arkadaşlar. Buradan Android işareti olan yerin altındaki yazıya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve indiriliyor. İndi arkadaşlar. Şimdi indirilenlere giriyoruz arkadaşlar. Buradan Surf var arkadaşlar. Sonra gidiyoruz, yükle diyoruz. Yükleniyor arkadaşlar buradan. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Buradan bitti diyoruz arkadaşlar. Ve işte burada gözüküyor arkadaşlar. İşte şurada giriyoruz arkadaşlar. Oyuna devam diyoruz. Hile aktif edildi. İyi oyunlar diye arkadaşlar burada. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Para sonsuz. Bence güzel bir şey. O yükleniyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Ses çıkıyor arkadaşlar. Sesimizi kısalım. Şimdi işte burada gördüğünüz gibi para anahtar sınırsız. Güzel bir şey yani. Örneğin bunu alalım mesela arkadaşlar. Sonra 100'e bunu alıyoruz arkadaşlar. 280'e anahtara bunu alıyoruz. Para azalmıyor arkadaşlar. Bitmiyor yani arkadaşlar. Sonra buradan board'la girelim. Benim en beğendiğim board hangisiydi arkadaşlar? Şu çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bununla oynayacağım şimdi. Bunları bir açalım arkadaşlar. Bunu da açalım arkadaşlar. Sonra bunu da altında açalım arkadaşlar. Yine anahtarlar geliyor tabi arkadaşlar. Açıyoruz yine geliyor yani arkadaşlar. Bitmiyor yani. Zor bitiyor. Bir tane oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık bunu, gidiyoruz. Çok güzel oluyor. Şimdi bir tane kaykay kullanalım ve uçuyor. Ben bunun bu özelliğini çok seviyorum. Uçması çok güzel bir özellik bence yani. İşte değişik şekillerde yapıyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamını istiyorsanız açıklamaya yazmayı unutmayın. Görüşürüz.